Ya, mudah-mudahan besok malam penontonnya seperti ini juga ya. Saya yakin malam ini yang hadir emak-emak. Iya, maksudnya ibu dari para peserta kita. Ya, kami ucapkan terima kasih ibu-ibu sudah mendukung anak-anaknya untuk tampil pada malam ini. Dan saya yakin anaknya yang mau tampil, ibunya yang hega. Ya. Oke, maju lagi. Maju sedikit. Coba dia lagi mundur. Iya, Dewan Juri yang kami hormati, inilah peserta nomor undian 4. Mana dia dilihat?